Assalawma áleykum, Alisher aka, yaqshımısız? Wa áleykum assalam. Shúkir, shúkir, shúkir. Raxmet. Yaqshı júripsiz me? Polnıy ǵo ol. Men oylayman da, вот. Al ayt, neni oylaysań? Men postoyanno sizge mehr bergende, mehr bergende, chin ko'ngil bilan to'la, chetida gullar chizilgan, shunchaki dasturxon soyib, mehr bilan, sidqi dildan hamma narsani sizga qilaman. Neni? Qashan? Masalan. Sen mısal keltirmey, konkretnıy ayt, konkretnıy ayt. Taom pishirganda, xizmat ko'rsatganda, tunda. Onı qospasa, onı qospa. O'zimga bir hech narsa nima qilmabsiz-a? Хотя бы yangi yilga bir tilla olib berib qo'ysangizchi. Qayaqtan altını? Ózim Biysevetke kamera ala almay júrmen. Alisher aka, siz tilla taqing, keyin ko'rasiz, man sizga shunaqangi zo'r narsalar qilaman. Kamera bereseń be? Topingchi, nima qilaman. Taptım, kamera bereseń.